A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat berhimpun pada malam ini mengumpulkan para ulama yang saya muliakan, sahib samaha Datuk Mufti, barisan div-div kehormat, hadirin dan hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada malam ini kita akan menghuraikan satu forum khas berkenaan at-tasawuf wal qiyadah li ajli zuhuri qiyadal madaniyah, yang mana bermaksud tasawuf dan kepimpinan melahirkan kepimpinan madani. InsyaAllah panel kita akan mengurai bagaimana tasawuf itu membangunkan ummah, melahirkan pemimpin sehingga membentuk suatu tamadun yang gilang gemilang. InsyaAllah 3 soalan saya huraikan kepada 3 panel kita. Kalau sempat, kalau tidak 2 soalan. Kalau mahu buka soalan pun kita sediakan, tapi bergantung tertakluk kepada masa kita insyaAllah. Sebelum saya memulakan forum khas, izinkan saya untuk berpantun. Ilmu tasawuf sufi, ilmu yang inti, mengenal diri, lebih mengerti, supaya hati tidaklah mati, redha ilahi itulah yang dinanti. InsyaAllah saya bacakan biodata kita, biodata panel-panel kita. Dari di seberang sana saya perkenalkan Ustaz Muhammad Iqbal bin Faijin, iaitu Ustaz Iqbal Zain Al-Jauhari, yang mana beliau berasal daripada Johor, masuk ke Mahat Tahfiz Al-Quran Patani, Darussalam, belajar tentang tafsir, hadis dan perbandingan agama dan mazhab di Johannesburg, Afrika Selatan, 7 tahun. Kemudian beliau memperoleh ijazah sarjana muda dalam jurusan ilmu syariah dan hadis. Dan beliau juga mendalami fiqh Imam Syafi'i di Darul Mustafa Tarib, wilayah Hadramaut, selama 3 tahun di bawah pimpinan Al-Habib Umar bin Hafiz. Beliau merupakan panel di pertubuhan NGO Kesedar Melayu dan Islam Kemudi, dan beliau telah menghabiskan master dalam bidang ketamadunan dan falsafah Islam di KSIS UTM, dan kini beliau menyambung PhD. Kita doakan insyaAllah habis PhD beliau, dan insyaAllah akan terus berkembang untuk melanjutkan lagi ilmu-ilmu di dalam tasawuf. Panel kedua, saya perkenalkan Profesor Dr. Umar Muhammad Nur, yang mana beliau lahir di Bekasi di Indonesia, bersekolah dasar di Bekasi, Madrasah Sanawiyah An-Nida Al-Islami, kemudian melanjutkan sarjana muda dalam pengajian tafsir, hadis dalam Fakulti Usuluddin University ataupun Universitas Islam Negeri UIN Syarif Hidayatullah Jakarta. Beliau memegang sarjana master As-Sunnah wal Ulum Al-Hadis di Universiti Islam Al-Um Durman, Sudan. Beliau menimba ilmu hadis di Dimashq, Syria, tempat kewafatan Ibnu Arabi semenjak tahun 2002 hingga 2007. Beliau memegang doktor falsafah dalam hadis. Assalamualaikum doktor, insyaAllah. Seterusnya kita perkenalkan insan yang kita datangkan daripada Indonesia, seorang ulil amri, taraf ulama dan sebagai pemimpin, yaitu Profesor Dr. Kiai Ali Mashkur Musa. Ahlan wa sahlan doktor. Profesor Dr. Ali Mashkur Musa, atau dikenali sebagai Cak Ali, merupakan tokoh nasional dalam dunia politik dan keagamaan di Indonesia, yang menjadi mudir Ali Jathman, badan yang penting dalam menjaga tasawuf di Indonesia. Merupakan dosen di Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Jember, kemudian memegang Master Ilmu Sosial dan Politik, dan pegang PhD, Doktor Falsafah dalam ilmu politik dari sudut Islam. Terjun ke politik, sebab itu beliau merupakan ulil amri yang berilmu ulama dan umara
ada sekarang dengan kita. Jadi Assalamualaikum Doktor, ahlan wa sahlan. Jadi tanpa membuang masa, saya ingin bertanya beberapa soalan berkenaan dengan tasawuf dan kepimpinan, melahirkan kepimpinan madani. Slot yang pertama ini saya ingin bertanya tentang ta'rifan dahulu, makna dahulu. Jadi saya bertanya kepada Ustaz Iqbal berkenaan dengan apa makna tasawuf ini dari aspek ilmuwan sufi dalam sejarah Islam, daripada mana asalnya sufi ini dan apakah kedudukannya di dalam Islam. Falyatafaddal mashkura. Bismillah. Jazakumullahu khairan katsira fa ahsanal jaza. Tuan Moderator Al-Fadhil Ustaz Amang, yang berbahagia Sahibus Samahah Datuk Mufti Sabah Ustaz Bongsu Aziz bin Jaafar, yang dimuliakan para panel jemputan yang kita segani, yang kita hormati, Al-Fadhil Kiai Dr. Ali Mashkur dan Dr. Omar Muhammad Nur. Semoga Allah SWT panjangkan usia mereka dan manfaat yang berterusan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati dan diberkati Allah Taala sekalian, berbicara berkenaan dengan perkembangan ilmu tasawuf dalam sejarah Islam. Ianya mempunyai sebuah sejarah yang panjang, perkembangan ilmu tasawuf. Walhasil, ilmu tasawuf telah diletakkan oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah sebagai ilmu yang bersifat fardu ain untuk dipelajari. Dia bukan sekadar fardu kifayah, boleh diwakilkan pada orang lain. Kalau orang lain dah belajar, kita terlepas. Tidak. Tasawuf adalah salah satu daripada ilmu yang fardu ain. Ianya adalah 3 ilmu seperti mana yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam kitabnya dan juga Imam Nawawi dalam kitabnya yang berjudul Al-Maqasidul Hisan, yang mengatakan ada 3 ilmu yang wajib ke atas setiap individu Muslim untuk mempelajarinya. Yang pertama ilmu akidah, yang kedua ilmu fiqh, dan yang ketiga ilmu tasawuf. Dan kita sedang berbicara tentang ilmu tasawuf. Perkataan tasawuf itu mungkin kita tidak dapati ketika zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ianya seperti ilmu-ilmu yang lain, ada nama ilmu itu tidak wujud pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi tidak terdapatnya istilah nama sesebuah ilmu pada zaman Rasulullah, ianya bukan sebuah pertikaian. Contohnya ilmu tata bahasa Arab dipanggil sebagai ilmu nahu, ilmu saraf dan juga ilmu balaghah. Ini tidak ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama-nama istilah itu. Akan tetapi ia diguna pakai secara meluas dan diterima oleh para ulama akan istilah nama ilmu nahu. Begitu juga dengan ilmu usul fiqh, begitu juga dengan ilmu mustalah hadis. Nama-nama ilmu itu tidak ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi seiring dengan perkembangan ilmu pengetahuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadisnya yang sabdaannya bermafhum bahawa aku tidak diketahui antara umatku mana yang lebih baik, di awalnya kah ataupun di akhirnya kah. Akan umatku adalah seperti hujan, tidak tahu manfaatnya lebih pada awalnya ataupun akhirnya. Para ulama hadis mensyarahkan hadis ini, mengatakan bahawa setiap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang di awal permulaan Islam dan juga yang datang di kebelakangan Islam, mereka saling mendokong, membantu, saling melengkapi dan saling menguatkan. Yang mana ulama mengatakan bahawa pada awal permulaan Islam, para ulama memperkukuhkan ilmu riwayah, memperkukuhkan ilmu sanad, memperkukuhkan ilmu-ilmu yang menjadi dasar dalam Islam. Kemudian ilmu di kebelakangan mereka bekerjasama dalam melengkapkan, dalam memberikan syarahan dan memberikan huraian terperinci. Dan begitulah apa yang terjadi dengan ilmu tasawuf. Walaupun perkataan ini tidak ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi ia telah menjadi sebuah disiplin ilmu yang lengkap yang telah dikhidmati oleh ramai ulama muktabar sepanjang zaman. Dan subhanallah, yang mengkhidmati ilmu tasawuf, maksudnya memberikan
memberikan karangan-karangan, yang memberikan sumbangan untuk memperkukuhkan ilmu tasawuf sebagai disiplin ilmu yang muktabar, yang berautoriti dalam keilmuan Islam. Dan mereka terdiri daripada pelbagai bidang yang memberi khidmat kepada ilmu tasawuf. Ada yang datang daripada latar belakang kekuatan ilmu tafsir, ada daripada kalangan muhaddisin, ada daripada kalangan fuqaha, ada daripada kalangan usuliyun, ada daripada kalangan nahwiyun dan pelbagai bidang. Mereka semua mengakui dan mengiktiraf ilmu tasawuf yang merupakan disiplin ilmu yang muktabar. Dan dalam sejarah perkembangan, kalau kita lihat pada zaman Rasulullah SAW, walaupun nama tasawuf tidak ada, tetapi ulama menyatakan ianya lebih terkenal dengan ilmu khusyuk. Rasulullah SAW bersabda, "Awwalu syai'in yurfa'u min hadhil ummah al-khusyuk." Perkara pertama yang diangkat daripada umat ini adalah al-khusyuk. Sayyidina Ubadah ibnu Samit radhiyallahu anhu mengatakan yang dimaksudkan dengan khusyuk di sini adalah ilmu khusyuk. Manakala Imam Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan khusyuk di sini adalah ilmu-ilmu yang berkaitan dengan seluk-beluk hati manusia. Ilmu yang menyebabkan hati manusia mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, mengenal sifat-sifatnya, mentauhidkan Allah dengan secara hakikatnya dalam jiwa manusia, dan timbul rasa takut, rasa gerun, cinta, rindu, asyik, tawakal, bersandar hati kalbu itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah apa yang disebutkan dengan ilmu tasawuf. Imam Ma'ruf Al-Karhi rahimahullah mengatakan definisi tasawuf adalah al-akhdhu bil haqa'iq wal ya'su an aidil khalaiq, iaitu hati yang wujud hakikat-hakikat, iaitu menerusi penyucian hati, menerusi tazkiyatun nafs, menerusi penyucian kalbu dan penyucian akhlak, menghiasi diri dengan hal-hal yang terpuji, yang memenuhi hati itu dengan cahaya, dengan nur, maka ianya dapat mencapai hakikat kebenaran dalam ilmu. Imam Ghazali mengatakan, aku telah menerokai pelbagai jenis bidang ilmu, akan tetapi satu-satunya ilmu yang dapat seseorang hamba mencapai hakikat kebenaran adalah ilmu tasawuf, kerana ianya adalah suatu perwujudan hakikat yang tiba di dalam kalbu manusia. Kalbu itu tiba kepada hakikat, hakikat tiba kepada kalbu manusia, sehingga hati itu mengenali hakikat hubungan jiwanya dengan Allah, hakikat Nabi SAW, hakikat kedudukan Nabi Muhammad SAW, hakikat wujud, hakikat alam, hakikat ujian dan pelbagai hakikat. Wal ya'su an aidil khalaiq. Dan tasawuf itu adalah bagaimana hati itu merasa janggal dengan makhluk. Hati itu meninggalkan segala bentuk sandaran dan pergantungan kepada makhluk, sehingga hati itu hanya fokus kepada Allah. Hati itu hanya konsentrasinya hanya pada Allah. Hati itu tenang apabila mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka saya simpulkan yang diperincikan oleh Imam Ma'ruf Al-Karhi tadi, disebutkan oleh Imam Ibn Ajibah, ilmu tasawuf adalah ilmu seluk beluk hati manusia, bagaimana untuk menyucikannya, mengenal apakah penyakit-penyakitnya dan bagaimana merawatnya, mencari mursyid dan murabbi, guru yang dapat tarbiyah kita untuk sampaikan kita kepada Allah. Dan maksud sampai kepada Allah iaitu hati yang terbuka dan tersingkap pelbagai rahsia ketuhanan yang Allah limpahkan ke dalam hati yang penuh dengan kesucian dan kejernihan. Wallahu alam. Masya Allah, kupasan yang terbaik berkenaan dengan tasawuf itu, rupa-rupanya tasawuf ini merupakan intipati ataupun sebagai isi utama ad-din itu. Isi utama itu adalah tasawuf karena berkaitan dengan roh, berkaitan dengan hati. Sebab itu digelar sebagai fardu ain. Menuntut ilmu ini adalah fardu ain. Tiada siapa yang terlepas penyakit hati. Jadi perlu belajar tentang penyakit hati dan membersihkannya. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Ustaz Iqbal. InsyaAllah bakal jadi doktor. Amin. Di UTM insyaAllah. Amin. Kemudian panel kedua insyaAllah saya bertanya dengan Dr. Umar yang PhD berkenaan dengan hadis. Jadi saya ingin bertanya, bagaimana terminologi hadis Nabawi ini dirungkaikan untuk membentuk kerohanian tasawuf dalam membentuk insan kamil? Silakan dokter.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sahibus samahah Datuk Mufti, Datuk Paiman, Pengerusi Masjid, tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menghimpun kita pada program yang sangat mulia ini. Mudah-mudahan semakin tinggi pengetahuan dan semakin dalam penguasaan kita berkenaan dengan ilmu tasawuf, pengenalan kita berkenaan dengan ilmu tasawuf, dan semakin kita berminat untuk mengamalkan dan mengikuti segala jejak langkah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas tadi Ustadz Iqbal berbincang berkenaan dengan sejarah tasawuf, bagaimana dia bermula dan lain sebagainya. Tuan-tuan, sebenarnya apabila moderator bertanya kepada saya berkenaan dengan kaitan antara tasawuf dengan hadis, kita akan melihat bahawa tasawuf dengan hadis memiliki kaitan yang sangat rapat. Walaupun ulama hadis pada asalnya tidak menggunakan istilah tasawuf dalam penggunaan mereka, akan tapi para ulama hadis mereka sejak awal lagi mereka telah menghimpun hadis-hadis berkenaan dengan penyucian jiwa, hadis-hadis berkenaan dengan akhlak, hadis-hadis berkenaan dengan bagaimana menghiasi hidup kita, hati kita dengan akhlak yang mulia dan bagaimana kita menghindari akhlak-akhlak yang mazmumah dalam sebuah kumpulan hadis yang disebut sebagai Kitabuz Zuhud. Kalau kita melihat dalam literature ataupun bagaimana ulama hadis menghimpunkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan melihat bahwa mereka menghimpun hadis-hadis hukum dalam kitab-kitab tertentu. Biasanya kita sebut sebagai ahadisul ahkam. Mereka juga menghimpun hadis-hadis berkenaan dengan tafsir dalam kitab-kitab tertentu. Nah, ulama hadis menghimpun hadis-hadis berkenaan dengan penyucian jiwa, menghimpun hadis-hadis berkenaan dengan akhlak yang mulia, dan menghimpun hadis-hadis berkenaan dengan akhlak-akhlak yang mazmumah untuk kita hindari, pada asalnya adalah dalam kitab yang bertajuk Kitabuz Zuhud. Salah satu kitab yang paling awal dihasilkan oleh ulama hadis yang bertajuk Kitabuz Zuhud adalah ditulis oleh Imam Abdullah Ibnul Mubarak. Berikutnya lagi Imam Ahmad Ibn Hanbal menulis kitab hadis juga bertajuk Kitabuz Zuhud. Belum lagi kitab Imam Al-Waqi Ibn Al-Jarrah juga menulis Kitabuz Zuhud. Dan banyak lagi tuan-tuan dan puan sekalian, para ulama hadis yang memberikan perhatian khas mereka berkenaan dengan hadis-hadis Nabi yang berkaitan dengan apa yang mesti kita lakukan, berkenaan dengan macam mana membersihkan hati kita dengan akhlak yang mulia dan menjauhkan hati kita daripada akhlak-akhlak yang mazmumah. Nah, daripada kitab-kitab inilah kemudian para ulama tasawuf mereka kemudian keluarkan pelbagai mutiara-mutiara ilmu yang kemudian mereka rumuskan dalam kitab-kitab yang kemudian kita sebut sebagai kitab-kitab tasawuf. Kalau tuan-tuan membaca kitab Ihya Ulumuddin misalkan, kita akan melihat beliau menghimpun dan merujuk pelbagai kitab-kitab tersebut. Antaranya adalah kitab Zuhud Ibnul Mubarak, banyak beliau nukil dalam buku ini. Kitab Zuhud Imam Ahmad, banyak beliau nukil dalam kitab ini. Dan lebih banyak lagi beliau menukil kitab hadis-hadis yang terkandung dalam kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Ibnu Abi Dunya. Itu sebabnya pelbagai nukilan-nukilan Imam Al-Ghazali dalam kitab tersebut adalah bersumber daripada kitab-kitab hadis yang pada asalnya adalah satu kitab yang dengan tajuk-tajuk yang
membawa kepada galakan kita untuk menjauhkan diri daripada dunia dan kembali mempersiapkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dengan demikian kita melihat tuan-tuan, sebenarnya kaitan tasawuf dengan hadis sangat-sangat rapat. Bahkan kita akan melihat bahwa para ulama tasawuf sendiri mengingatkan bahwa ilmu tasawuf tidak akan boleh kita lalui melainkan dengan merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah. Ucapan Junaid Al-Baghdadi sangat jelas. Beliau mengatakan, ilmuna hadza muqayyad bil kitabi was sunnah, faman lam yaqra'il Qur'an wa yahfazil hadis fala yuqtada bihi. Ilmu kami ini terikat dengan kitab dan sunnah. Siapa yang tak pernah membaca Quran, siapa yang tak pernah mengkaji hadis, maka ucapannya tidak boleh diikuti apabila mereka berbincang berkenaan dengan tasawuf. Ada juga seorang ulama tasawuf dari Mesir bernama Zunnun Al-Misri. Beliau mengatakan, alamatul muhibbi lillah mutaba'atu habibillahi fi aqwalihi wa af'alihi wa akhlaqihi wa awamirihi wa sunanih. Tanda seseorang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi lepas maghrib kita telah mendengarkan kuliah maghrib yang disampaikan oleh guru kita, berbincang berkenaan dengan mahabbah sebagai stesen terakhir, al-ghayatul quswa dalam tasawuf. Beliau katakan, mahabbah adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah stesen terakhir dan harapan tertinggi yang hendak dicapai oleh seorang ahli tasawuf. Dan Zunnun Al-Misri mengatakan, macam mana kita nak mengetahui bahwa kita telah sampai kepada stesen mahabbah tersebut? Beliau mengatakan, alamatul muhibbi lillah. Tanda seseorang telah sampai kepada maqam mahabbah, dia telah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, terzahir dengan perbuatan dia, yaitu mutaba'atu habibillah. Dia akan ikut kepada apa semua yang pernah ditetapkan oleh baginda Nabi sebagai manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanda kita cinta kepada Allah, kita ikut orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tak ada orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita ingin menunjukkan cinta kita kepada baginda Nabi? Tak lain dan tak bukan adalah dengan mengikuti sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pelajari hadis, kita ketahui apa yang Nabi suka untuk kita laksanakan, kita ketahui apa yang Nabi benci untuk kita tinggalkan. Apabila kita telah melaksanakan perkara tersebut, maka kita telah mencapai darjat mahabbah, cinta kepada Allah yang menjadi stesen paling tinggi, yang menjadi harapan setiap orang yang rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru tuan-tuan, apabila kita melihat setiap akhlak dan pribadi kalangan ahli tasawuf, mereka adalah orang yang sangat mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sekecil-kecil perbuatan. Mereka adalah orang yang sangat menjaga adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sekecil-kecil adab. Ada sebuah kisah diriwayatkan oleh Imam Abul Qasim Al-Qushairi dalam kitab dia Risalatul Qushairiyah. Ini adalah satu kitab yang sangat terkenal dalam kalangan ahli tasawuf. Imam Abul Qasim Al-Qushairi bercerita berkenaan dengan Abu Yazid Al-Bustami. Beliau adalah seorang tokoh tasawuf yang sangat hebat, tuan-tuan. Suatu ketika Abu Yazid Al-Bustami, dia adalah seorang guru yang sangat hebat. Beliau mendengar ada seorang ulama yang dikatakan wali Allah tinggal di kampung di sebelah mereka. Jadi beliau mendengar ada seorang ulama yang digelari sebagai wali Allah. Maka dia kumpul murid-murid beliau dan beliau katakan, jom kita pergi ke rumah dia, kita nak ziarah wali Allah nih. Mereka pun berjalan, tuan-tuan, untuk datang ke rumah orang tersebut. Apabila Abu Yazid dan rakan-rakan hampir sampai ke rumah orang tersebut, mereka melihat orang yang dikatakan wali Allah ini keluar dari rumah dia. Dia lalu berjalan menuju ke masjid. Apabila sampai di masjid, tiba-tiba, tuan-tuan, dia keluarkan kahak macam batu, lalu kemudian keluarkan kahak, lalu dia meludah ke dinding masjid. Jadi apabila orang yang dikatakan wali Allah ini keluar dari rumah, kemudian dia berjalan ke masjid, lalu dia batuk, dia keluarkan kahak. Di mana dia keluarkan kahak tersebut? Dia ludah ke dinding masjid. Apabila Abu Yazid Al-Bustami melihat perkara tersebut, dia berkata kepada murid-muridnya, jom balik, patah balik. Dia tak mungkin wali Allah, dia katakan.
Kenapa? Tak mungkin orang yang dikatakan wali Allah tidak menjaga adab yang telah ditetapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis baginda Nabi. Kita sama-sama mempelajari tuan-tuan, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita untuk menghormati masjid. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita untuk menghargai masjid, menjaga kebersihan masjid, memastikan agar masjid selalu wangi, memastikan agar masjid selalu selesa untuk orang yang beribadah di dalam masjid. Dan perkara ini tuan-tuan ternyata selari dengan apa yang dilakukan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Kalau kita kenal siapa Imam Bukhari, kita akan mengetahui bahwa beliau adalah tokoh hadis yang paling kemuncak, orang yang memiliki darjat hafalan dan pengetahuan dalam ilmu hadis yang sangat tinggi. Diceritakan oleh Imam Ibnul Jauzi dalam kitab Sifatus Safwah, bahwa suatu hari ketika Imam Bukhari tengah mengajar hadis, beliau nampak ada di kalangan hadirin ada seseorang yang tengah mengambil satu kotoran yang melekat di janggut dia. Mungkin dia lepas makan, tuan-tuan. Biasa orang lepas makan ada yang sangkut mungkin di janggut dia. Dia tengah duduk di dalam masjid mendengar ceramah. Imam Bukhari di atas, dia nampak orang tersebut, dia cabut satu kotoran yang melekat di dalam janggut dia, lalu dia kemudian buang di lantai masjid. Imam Bukhari perhatikan saja dari jauh. Apabila semua orang telah keluar daripada masjid, dia pelan-pelan, dia nampak, Imam Bukhari nampak tak ada sesiapa yang memperhatikan apa yang akan dia lakukan. Dia turun dari tempatnya, kemudian dia ambil kotoran tersebut, dia letak dalam poket dia, lalu dia keluar masjid, dia buang kotoran itu di luar masjid. Tengok apa yang dilakukan oleh ulama ahlul hadis adalah seperti mana apa yang dilakukan oleh ulama ahli tasawuf. Mereka sama-sama mengagungkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka sama-sama melihat baginda adalah panutan utama yang mesti diikuti oleh semua muslim tanpa terkecuali. Sehebat apapun kita, setinggi apapun makam kita, akan tapi apabila kita gagal dalam melaksanakan setiap adab yang telah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maknanya kita telah gagal dalam membuktikan bahwa kita mengikuti tasawuf yang sebenar-benarnya. Dan dengan demikian tuan-tuan, apabila kita berbincang berkenaan dengan tasawuf, kita akan melihat bahwa ilmu ini sebenarnya bukan ilmu yang asing daripada tradisi para ulama kita. Tak ada pertentangan antara ahli tasawuf dengan ahli hadis. Ahli hadis sebagai penjaga wahyu, menjaga hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka juga adalah orang-orang yang sangat menjaga adab kepada baginda Nabi. Mereka juga adalah orang yang sangat menjaga kehormatan dan syiar Islam. Itu sebabnya salah satu sifat Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, beliau adalah setiap kali mendengar ada seorang yang soleh datang ke satu negeri, beliau akan suruh anaknya untuk datang berziarah dan ambil barakah daripada orang tersebut. Dia akan suruh anaknya untuk datang jumpa. Dia katakan dia akan galakkan anaknya kenal dengan orang saleh, kenal dengan orang saleh. Satu hari tuan-tuan ada orang berkata kepada Imam Ahmad, wahai Imam, ada seorang ahli tasawuf nih. Adakah orang tersebut alim dalam ilmu ataukah tidak? Apa kata Imam Ahmad? Indahu ra'sul ilm. Dia mungkin dalam fiqh tak berapa hebat. Dia mungkin dalam hadis tak berapa hafal. Tapi dia memiliki ra'sul ilm. Dia memiliki kemuncak ilmu. Apa dia kemuncak ilmu? Khasyatullah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hakikat takut kepada Allah dihargai oleh Imam Ahmad. Hakikat bahwa orang yang memiliki takut kepada Allah, walau ilmu tak setinggi mana, walau tak terkenal seperti orang lain, hakikatnya dialah orang yang paling rapat dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian mudah-mudahan dengan mengetahui kedekatan dan kerapatan ahlul hadis dengan ahli tasawuf ni, semakin kita mencintai ilmu tasawuf, pada masa yang sama kita mencintai hadis-hadis dan ilmu sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukran doktor. Dr. Umar telah menguraikan bahawa tasawuf itu sebenarnya mutaba'atun Nabi, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak sampai kita kepada Allah tanpa melalui akhlak Nabi, melalui hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian ilmu tasawuf perlu melalui syariat untuk memasuki tarikat, sehingga memahami hakikat sebenar kita mengenal ma'rifatullah.
ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukran doktor. Saya terus beralih kepada Dr. Kiai Ali Mashkur. Saya ingin bertanya tentang apa makna madani itu dan bagaimana madani ini berkait rapat dengan tasawuf dalam pembangunan masyarakat madani. Falyatafaddal mashkura doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amtaqullah wa kunu ma'as-shadiqin amma ba'd. Al-Mukarram Mufti Sabah yang saya hormati, para alim, para ulama, para kiai, para syekh, para datuk. Saya akan melanjutkan apa yang disampaikan oleh Ustadz Iqbal dan Prof. Umar. Beliau kalau boleh saya rangkum di ujung, di dalam konteks pengalaman kita bertasawuf dari sisi perintah disampaikan oleh beliau tadi, oleh Ustadz Iqbal, fardu ain hukumnya ketika seseorang harus membersihkan jiwa, dan membersihkan jiwa itulah cara kita rujuk ilallah. Karena makosid kita, kororoh asliyun hakikiyun kita itu adalah kembali pada Allah. Karena dunia ini adalah sekedar mangzilah. Kalau kita tahu bahwa memang yang fardu ain dan yang kita akan tuju padalah Allah, adalah akhirat, maka dengan demikian dasar hukumnya apa yang disampaikan oleh Prof. Umar tadi. Karena memang tidak ada satupun dalil yang melarang, bahkan memerintahkan agar kita bertasawuf. Karena tasawuf itulah yang melakukan dua hal, yaitu tazkiyatun nafas, pembersihan jiwa kita, dan yang kedua adalah tasfiyatul qalbi, yaitu membeningkan mata hati kita. Jadi kalau dasar hukumnya sudah tahu fardu ain, kemudian yang menyangkut tata cara tujuannya sudah disampaikan dengan baik, bagaimana kita menciptakan masyarakat, sebuah community, citizenship, masyarakat yang ada di dunia ini, khususnya di serumpun ini, harus menjalankan apa yang disebut dengan tasawuf amali. Sekarang banyak orang yang tasawuf falsafati banyak. Orang ahli tasawuf, mengkaji tasawuf banyak. Kemudian orang mengatakan tidak perlu tasawuf, yang penting akhlakinya. Yang penting saya akhlaknya, adabnya. Oh tidak bisa, karena namanya falsafati di satu sisi, ya, akhlaki di sisi yang lain harus dilakukan dengan amali yang hakiki, yaitu intinya kita harus mengamalkan tasawuf sebagai proses untuk muraqabah wa muqarrabah illallah minallah ma'allah billah dan sebagainya. Itu hanya bisa dilakukan kalau kita mengamalkan tasawuf, mengamalkan thariqah. Karena itu para puan-puan, para tuan-tuan, sungguh kita berbahagia apabila kita semua yang hadir dan juga keluarga kita itu menjadi pengamal tasawuf, pengamal thariqah di dalam kehidupan sehari-hari ini. Karena dengan berthariqah inilah para tuan-tuan dan puan-puan yang terhormat, satu tahalli kita akan lakukan. Pengosongan diri kita, al-fana di dalam diri kita, la ilaha illa ma'buda illallah. La itu adalah nafi, tidak ada dunia, tidak ada kekuasaan, tidak ada kepentingan. Kemudian akal kita tunjukkan la ilaha, ketika kita zikir nafi isbat itu, maka akal kita tafakkur bahwa kita ada ini karena Allah. Dengan demikian orang yang tafakur disebutkan at-tafakkaru sa'ah khairum min alfi ibadatus sama. Karena apa?
kualitas kita sudah tinggi, yaitu melakukan tafakur terhadap keberadaan Allah. Nah, dengan cara itu Bapak Ibu sekalian, kita baru bisa tajalli di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi dengan demikian, saya ingin menyatakan tahalli, tajalli hanya bisa kalau kita lakukan bertarekoh, bertasawuf, dan bertarekoh, bertasawuf itu adalah fardu ain hukumnya, dan itulah yang kita bisa mencapai derajat apa yang disampaikan oleh Tuan Guru tadi sebelumnya, ya, dan juga oleh Prof. Umar tadi adalah al-mahabah fil akhiril maqamah. Ujung dari maqamat itu adalah mahabbah. Apa maksudnya? La ilaha illa, akhirnya yang kedua apa? Mahbuba illallah. Tidak ada yang satupun yang aku cintai dalam hidup ini adalah Allah. Lah, mahbuba inilah yang disebut dengan al-mahabatu asasul ma'rifah. Hanya orang yang mahabbah kepada Allah, itulah yang bisa mencapai derajat ma'rifatullah. Jadi tidak mungkin seseorang akan mengetahui terhadap seseorang kalau tidak diawali dengan kalau tidak didahului dengan mahabbahnya lebih dulu. Nah, saya di ujung dari apa yang disampaikan beliau berdua, maka yang harus kita lahirkan adalah menciptakan, namanya adalah al-hadarah al-madani. Peradaban yang madani untuk apa? Bersenyawa dengan kewajiban kita bertarekoh dan mendapatkan mahabbah untuk menuju Allah tadi. Tidak mungkin seseorang akan melahirkan sebuah pengamalan tarekoh, satu sisi. Yang kedua, tidak mungkin seseorang bisa mencapai derajat mahabbah kalau tidak melahirkan sebuah komunitas yang baik. Karena itu kita bahagia ketika Mufti Sabah kemarin menceritakan bahwa Islam sudah menjadi bagian dari yang terpenting di dalam negeri Sabah ini. Untuk apa? Untuk menciptakan sebuah negeri yang madani, yang boleh dikatakan prinsipnya adalah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Apa prinsip baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur? Adalah ini yang dicontohkan oleh Fathul Madani Rasulullah. Ketika Fathul Makki, maka yang dikuatkan akidahnya. Tapi begitu di Madinah, yang dikuatkan adalah sosial, muamalah. Karena itu di dalam semua fikih, di dalam fikus siyasah, wa fikul imamah, itu menjadi terpenting di dalam sebuah komunitas. Dan Islam sangat mengatur lahirnya sebuah komunitas yang dipimpin berdasarkan kepemimpinan yang madani. Masyarakat madani dicirikan oleh satu, pilarnya adalah keadilan. Jadi kalau kita kembali pada maqasidus syariah, ya, salah satunya yang prinsipnya adalah al-adl, karena akrobu wa i'dilu wa akrobulitak, karena dengan adil inilah maka akan dilahirkan satu ciri orang yang bertakwa. Jadi ciri pertama dari madani itu, Mas moderator, saya panggil Mas karena orang yang ganteng di Indonesia disebut Mas. Mas itu adalah gold, seperti gold, jadi saya panggil Mas. Yang kedua adalah berprinsip pada ilmu pengetahuan. Islam, ini saya kembalikan, tidak benar kalau orang tasawuf menjadi orang jahil. Orang tasawuf adalah yang mengedepankan akal juga. Karena akal dan kolbun itu harus senyawa. Imam Ghazali mengatakan al-kolbun kal malik wal aklun kal wazir. Nah, antara malik dan wazir harus bersenyawa. Jadi dengan demikian
ilmu pengetahuan adalah dasar untuk menciptakan sebuah masyarakat tamadun. Yang kedua adalah economic society, menciptakan sebuah masyarakat yang ekonominya bagus. Jadi orang yang tidak mempunyai komitmen keekonomian, ya tidak mungkin orang bisa melahirkan akhirat. Jadi dunianya harus baik juga, akhirnya baik. Jadi tidak benar kalau orang yang tasawuf menjadi orang yang harus selalu di puncak gunung, yang tidak punya apa-apa. Tapi prinsipnya menurut Imam Ghazali adalah ad-dunya fil yadi. Dunia itu cukup di pergelangan tangan, tidak usah dimasukkan di dalam hati. Meskipun kita kaya, meskipun kita punya kekuasaan, meskipun jadi presiden atau menteri, cukup di pergelangan tangan. Yang keempat adalah akhlak mulia. Innama bungistu liutammima makarimal akhlak. Itulah yang disebutkan di dalam prinsip al-adabu fauqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Ciri yang keempat. Ciri yang kelima adalah at-ta'awun. Jadi tidak ada satu masyarakat di dalam masyarakat yang tamadun yang tidak tolong-menolong. Karena ini ta'awun adalah prinsip dari ajaran Islam. Yang besar menghormati yang kecil takdim kepada yang besar memberikan pada yang kecil, dan tidak boleh kekayaan itu hanya berputar di sekitar orang itu saja. Jadi kalau ditanya oleh Mas Abdurrahman, akhinal kiram Abdurrahman, apa ciri dari masyarakat tamadun? Itu ada 5 tadi, dan itulah prinsip dari tasawuf. Dan dengan tasawuf ada 3 dalam konteks tamadun. 1, komunitasnya kembali robbaniyah kepada Allah. Di dalam hubungan secara masyarakat adalah menjalin ukhuwah, toleransi, baik itu ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah, dan ukhuwah basyariah insaniyah. Tetapi di dalam kesehariannya selalu mengedepankan at-ta'awun, talang menolong. Itulah ciri dari masyarakat madani, dan inilah ciri orang yang orang bertasawuf, berthariqah, karena menjalinkan hubungan guru murid, sesama murid mempunyai ikatan yang kuat, dan ini menjadi hal yang harus kita lakukan sehari-hari. Terima kasih, mohon maaf. Masya Allah, kupasan tentang madani itu. Rupa-rupanya madani ini adalah daripada perkataan ad-din itu, agama itu. Jadi bagaimana untuk melahirkan tamadun, agama dipasakkan. Agama itu ada iman, Islam, ihsan. Disitulah ihsan tasawuf dipasakkan untuk melahirkan masyarakat madani, masyarakat yang bertamadun, masyarakat yang berbilang kaum saling hormat menghormati, sehingga kiai tadi, kiai dokter menyatakan konsep Madinah itu ilmu dahulu kemudian adil. Bila tahu sesuatu, meletakkan sesuatu pada tempatnya, maka adil dan kita berakhlak. Bila berakhlak kita beradab, sehingga proses ta'awun sosial masyarakat akan saling hormat menghormati. Ini yang melahirkan masyarakat Madinah ataupun yang masyarakat yang bertamadun. Karena Madinah itu daripada perkataan tamadun. Syukran Kiai. InsyaAllah pusingan yang kedua. Tadi berkenaan dengan ta'rif, berkenaan dengan madani, berkenaan dengan tasawuf, berkenaan dengan hadis Nabi Muhammad SAW. Kemudian pusingan kedua saya ingin kembali kepada Ustaz Iqbal Zain. Saya ingin bertanya Ustaz. Boleh Ustaz Iqbal terangkan tentang sejarah ketamadunan khilafah sampai ke Nusantara yang mengangkat tema tasawuf dalam kepimpinan, agar kita dapat membentuk satu kepimpinan yang bermadani. Falyatafaddal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Suatu fakta yang tidak dapat disangkal lagi bahawa Islam tiba di alam Melayu kita menerusi kedatangan para ulama-ulama sufi, dan Islam tersebar di kalangan masyarakat alam Melayu kita adalah menerusi perkembangan ilmu tasawuf yang dibawa oleh ulama sufi
lalu menghidupkan dan menyemarakkan, lalu menyuburkan ilmu pengetahuan yang lain-lain seperti tafsir, seperti ilmu hadis, ilmu fiqah, ilmu bahasa Arab dan lain-lain. Akan tetapi pijakan ataupun akar tunjang yang mendasari kepada perjuangan dakwah para ulama sufi, ianya seiring dengan perkembangan ataupun penyebaran ilmu tasawuf sehingga ianya menjadi identiti ataupun ianya menjadi suatu jati diri di kalangan masyarakat Melayu. Mereka diasuh, mereka ditarbiah, mereka dididik di bawah akhlaknya para ulama-ulama sufi. Dan apabila kita melihat perkembangan ilmu tasawuf yang berlaku sepanjang sejarah Islam, ia telah memberikan impak yang besar di dalam kepimpinan. Sejak daripada zaman Rasulullah SAW, para nabi-nabi, kemudian tasawuf yang wujud di kalangan sahabat Nabi SAW, hakikat tasawuf yang ada pada kalangan tabi'in, kemudian generasi seterusnya tabi'un tabi'in, kemudian generasi demi generasi sepanjang 14 abad, 14 kurun ini, kita akan dapati mereka daripada kalangan pemerintah ataupun pemimpin ataupun ulama yang banyak memberikan impak kepada masyarakat adalah mereka yang berlatar belakangkan ilmu tasawuf, mereka yang berlatar belakangkan kesufian, mereka yang berlatar belakangkan tarikat, kerana mereka membawa ilmu yang merupakan intipati, yang membawa manusia kepada Allah, mendekatkan jiwa mereka kepada Allah untuk mewujudkan hati yang merasakan kedekatan Allah, hati yang merasakan kehampiran Allah, merasakan kewujudan Allah, merasakan kehampiran Allah. Dan salah satu daripada istilah yang digunakan di dalam tasawuf adalah insan kamil. Insan kamil adalah seorang hamba yang mencapai makrifat yang tinggi sehingga dia tidak memandang wujudnya sendiri. Bukan bermakna dia memandang dirinya halimunan, tidak. Akan tetapi fokusnya begitu tertumpu kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dia melahirkan seorang khalifah Allah yang benar-benar menggantikan Allah di atas muka bumi ini untuk menyebarkan sifat-sifat rahmah, untuk menyebarkan sifat kasih sayang, untuk menyebarkan apa yang disebut sebagai kecintaan, keadilan, kesaksamaan dan sebagainya. Kerana itu para ulama mengatakan apabila disebut khalifatullah sebagai khalifah Allah, bermula daripada Nabi Adam dan anak cucu cicit Nabi Adam yang mempunyai sifat dan juga akhlak yang betul dan selari, mereka layak untuk menjadi khalifah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan disebut khalifah, apakah yang dimaksudkan dengan khalifah Allah? Iaitu pengganti Allah. Dan menggantikan Allah di sini bukan bermaksud menggantikan daripada sudut ketuhanan, akan tetapi dengan berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Ghazali rahimahullah menyebutkan konsep insan kamil ini dalam bentuk at-takhalluq bi akhlaqillah, iaitu berakhlak dengan akhlak Allah. Dan inilah khalifah Allah. Kenapa? Siapa yang pakai akhlak Allah? Akhlak Allah yang maha pemaaf. Apabila khalifah Allah dia mengetahui dia perlu sebarkan makna dan hakikat kemaafan di dunia ini, dia akan mudah memaafkan dan lepas pandang kesalahan dan kesilapan orang lain. Allah sifatnya yang paling dominan adalah Ar-Rahmah. Nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Maka khalifah Allah dia menggantikan Allah di atas muka bumi ini dengan menyebarkan, dengan mentajalikan ataupun mencerminkan kesan-kesan daripada sifat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, menyebarkan sifat kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu konsep insan kamil mempunyai kaitan yang rapat dengan khalifah Allah. Dan orang yang paling dapat memberikan impak, orang yang paling besar tanggungjawabnya dalam menjadi khalifah Allah adalah orang-orang yang memegang otoriti kepimpinan, otoriti pemerintahan. Kerana dia dapat endorse suatu undang-undang ataupun dapat endorse suatu peraturan yang boleh mendatangkan keamanan kepada rakyat jelata. Di situ dia menjadi khalifah Allah, dia menjadi wakil Allah
Kalau kita tak biasa dengan perkataan pengganti Allah, kita boleh guna wakil Allah. Tapi apabila kita membaca kitab tafsir, inni ja'ilun fil ardi khalifah, kita akan dapati apa yang ditafsirkan oleh para ulama mufassirin, yakhlufullaha fil ardi, iaitu tanggungjawab manusia untuk menjadi pengganti Allah, dengan erti kata yang lain sebagai wakil Allah di bumi ini. Dan barang siapa yang semakin dia berakhlak dengan akhlak Allah, semakin dia tinggi martabatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dia mewakili Allah untuk menyebarkan rezeki di kalangan manusia. Kalau ada orang mati kebuluran di hujung dunia, maka seseorang tidak boleh salahkan Allah. Allah kata dah jamin rezeki untuk manusia, kenapa ada orang mati kebuluran? Tidak. Tanggungjawab itu Allah wakilkan kepada manusia untuk sampaikan rezeki tersebut kepada manusia lain, supaya manusia lain dapat rasa kesan Allah sebagai Ar-Razzaq. Maka dalam konteks alam Melayu kita, tasawuf telah masuk sejak abad berabad, zaman berzaman. Kalau kita kaji sejarah Kedah tua, sultan yang pertama masuk Islam diislamkan oleh Syekh Abdullah Al-Qumairi yang datang daripada Yaman. Ini berlaku pada 1000 tahun yang lampau, lebih daripada 1000 tahun yang lalu. Kemudian diislamkan pula Raja Perlak, juga ini pada zaman yang awal, dibawa oleh ulama tasawuf daripada kalangan Ahlul Bait Nabi Muhammad, daripada kalangan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula dengan Raja Pasai, Sultan Malikuz Zahir, awal dan juga sani, diislamkan oleh ulama tasawuf, ulama sufi. Begitu juga dengan Sultan Melaka. Sultan Melaka diislamkan oleh seorang ulama sufi yang datang daripada arah Jeddah bernama As-Sayyid Maulana Abdul Aziz. Dan juga Sultan Perak, ya, diislamkan oleh As-Sayyid Faraz Hussein Jamalul Lail. Dan begitu juga dengan Kepulauan Jawa, yang mana para wali-wali Songo telah memainkan peranan yang penting untuk menyebarkan Islam, dan mereka adalah daripada kalangan orang-orang tasawuf, mereka adalah ulama-ulama sufi. Cuma peranan tasawuf apabila dipakai oleh para ulama, dipakai oleh umara, maka ianya akan memberikan impak yang besar kepada masyarakat. Kita lihat zaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau adalah khalifah Allah. Beliau adalah khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila beliau memahami tugas beliau sebagai wakil Allah untuk menyebarkan kasih sayang, lihat apa yang diucapkan oleh beliau. Beliau mengatakan bahawa kalau ada satu sahaja unta milik penduduk Madinah hilang, aku tidak mahu bangkit di hari akhirat kelak dipertanggungjawabkan ke atas satu unta itu. Akulah yang akan mencari di tengah-tengah padang pasir yang luas di mana terletaknya satu ekor unta milik rakyat jelataku. Kenapa? Kerana beliau menyedari diri beliau adalah khalifah Allah, wakil Allah untuk menyebarkan kasih sayang, keamanan, kesaksamaan, keadilan sama manusia. Dan Sayyidina Umar Al-Khattab pada suatu ketika dalam rondaannya, sedang meronda sekitar Madinah, beliau terdengar pada waktu subuh ada perbualan antara seorang anak perempuan dan ibunya. Yang mana dalam perbualan tersebut beliau mendengar bahawa ibu tadi yang merupakan penjual susu menyuruh anaknya untuk tambahkan air kosong di dalam air susu tersebut supaya mereka mendapat keuntungan yang lebih. Maka anak perempuan tadi mengatakan, wahai ibu, saya tidak akan melakukannya kerana itu adalah penipuan. Maka ibunya mengatakan, tak apalah, kita tambah sedikit, tak ada siapa yang tahu. Umar pun tak tahu. Pada ketika itu Amirul Mukminin adalah Sayyidina Umar Al-Khattab. Maka anak perempuan tadi mengatakan, wahai ibu, walaupun Umar tak tahu, tetapi Tuhan Umar tahu. Maka yang mendengar di luar adalah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Mendengar perbualan tersebut, Sayyidina Umar terus pulang ke rumah, berbincang dengan anak lelakinya untuk menikahkan salah seorang daripada anak lelakinya dengan perempuan tadi. Anak perempuan tadi yang mempunyai takwa dalam kalbunya, yang menyedari bahawa Allah sentiasa bersama dengan kita. Hati yang sentiasa merasakan kebersamaan Allah, inilah kehidupan tasawuf.
Inilah apa yang ingin dihidupkan melalui ilmu tasawuf. Maka perkahwinan terjadi antara anak Sayyidina Umar Al-Khattab dengan anak perempuan tadi. Hasil perkahwinan tadi melahirkan seorang anak perempuan bernama Laila. Laila kemudian bernikah dengan salah seorang pemimpin daripada bangsawan bernama Abdul Aziz. Dan perkahwinan tersebut melahirkan seorang yang bertakwa, khalifah Allah, khalifah Rasulullah bernama Umar juga, tapi Umar bin Abdul Aziz. Dan khalifah Umar bin Abdul Aziz, khalifah Allah yang menyedari peranan beliau adalah sebagai wakil Allah, at-takhalluq bi akhlaqillah. Benar-benar hatinya sentiasa merasakan kedekatan dan kehampiran Allah. Pada suatu ketika pada waktu malam, sedang Khalifah Umar bin Abdul Aziz sedang menulis, mencatat hal-hal yang berkaitan dengan negara, berkaitan dengan kerajaan. Tiba-tiba masuk anak kandungnya ke dalam biliknya untuk berbicara dengannya. Maka ketika diizinkan untuk masuk, maka Khalifah Umar bin Abdul Aziz bertanya kepada anaknya, kamu masuk ini ingin berbicara berkenaan dengan kerajaan, negara ataupun hal peribadi? Maka anak kandungnya mengatakan bahawa apa yang saya ingin bicarakan tentang hal peribadi. Maka Khalifah Umar bin Abdul Aziz terus memadamkan lampu pelita yang dipakai tadi. Maka anaknya bertanya, kenapa dipadamkan? Adakah kita hendak berbicara dalam keadaan gelap? Maka Khalifah Umar bin Abdul Aziz mengatakan, wahai anak andaku, lampu pelita yang dinyalakan ini adalah menggunakan minyak yang datang hasil daripada wang kerajaan. Dan kamu hendak berbicara denganku dengan hal peribadi dan bukan hal kerajaan. Aku tidak ingin bangkit di hadapan Allah SWT kelak kerana menggunakan wang hak kerajaan, wang rakyat untuk kita berbicara tentang hal peribadi. Dan akhirnya inilah Khalifah Allah, Sibghatullah. Kalau kita tak jumpa perkataan insan kamil di dalam Quran dan hadis, tapi ulama mengeluarkan dasarnya daripada Quran. Sibghatullah, wa man ahsanu minallahi sibghah. Celupan Allah, celupan Allah. Siapakah yang lebih baik daripada celupan Allah? Maksud celupan Allah inilah yang Imam Ghazali sebut sebagai orang yang berakhlak dengan akhlak Allah. Allah itu maha adil, kita wakil Allah untuk menyebarkan keadilan di muka bumi ini. Allah itu maha cinta, kita wakil Allah untuk menyebarkan cinta di muka bumi ini. Allah itu maha pengasih, maha penyayang, kita adalah wakil Allah untuk menyebarkan kasih sayang di muka bumi ini. Allah maha memberi keamanan dan kesejahteraan, kita berperanan untuk menjadi wakil Allah untuk menyebarkan keamanan, kedamaian, ketenangan. Dan inilah apa yang dilakukan oleh ulama tasawuf sehingga masuk ke alam Melayu kita, dan mereka menyebarkan ilmu tasawuf dan menghasilkan kitab-kitab sebagaimana yang dilakukan oleh Syekh Hamzah Fansuri pada 500 tahun yang lampau, oleh Syekh Abdul Rauf Singkil, oleh Syekh Syamsuddin Sumatrani, oleh Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Syekh Daud Al-Fatani, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, oleh Syekh Yusuf Al-Makassari, dan lagi ramai lagi ulama-ulama Melayu yang mereka bergandingan bahu dengan para pemimpin untuk sentiasa menyebarkan. Dan hari ini kita lihat, ini adalah kesan daripada apa yang telah ditinggalkan legasi kesufian dan tasawuf oleh moyang kita yang terdahulu, orang-orang yang terdahulu. Apa yang diinisiatifkan, yang dibangkitkan oleh Mufti Sabah dengan dibantu oleh orang-orang Sabah sendiri, para asatidzah, para ulama daripada seluruh Asia Tenggara, ini adalah untuk menyambung kelestarian tasawuf, untuk menghidupkan hakikat anta'budallah ka'annaka tarah, untuk menjadikan kita semua hamba-hamba Allah yang seolah-olah melihat Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Jelas bahawa alam Nusantara kita, kemasukan Islam itu bernuansa ataupun beraspirasikan tasawuf. Islam kita di Nusantara ini bertasawuf, sehingga pemimpin-pemimpin kita pun di Ketamadunan Pasai, Ketamadunan Perlak mengangkat tema insan kamil, yang bermakna insan kamil itu takhalluq bi akhlaqillah, berakhlak dengan akhlak Allah, yakni Allah itu mudabbir, memimpin, jadi memimpin masyarakat. Jadi kita memimpin masyarakat. Jadi alhamdulillah itu berkenaan dengan
berkenaan dengan sejarah tamadun Nusantara. Jadi insya-Allah saya teruskan soalan yang kedua kepada Profesor Dr. Umar. Boleh Doktor terangkan tentang ketokohan ulama hadis yang memaknai tasawuf sehingga boleh membentuk kerohanian dalam Islam. Fadhal. Masykurah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya nak berbincang berkenaan dengan ilmu tasawuf dengan bahasa orang kampung sajalah biar semua boleh faham. Sebab saya pun dari kampung sebenarnya Kiai. Kampung Bekasi. Ya. Tetangga kayaknya di Condet ya. Tuan-tuan puan-puan sekalian, sebagaimana yang kita telah dengarkan sebenarnya pada kuliah maghrib semalam. Kita recap semula apa yang disampaikan oleh guru kita pada kuliah maghrib semalam. Guru kita telah mengatakan bahwa tasawuf adalah agar membuat ilmu kita bukan setakat tinggal di kepala, tapi masuk ke hati. Orang yang belajar tuan-tuan ilmu agama, tapi dia tak amalkan tasawuf, dia akan jadi orang cerdik dan pandai. Mungkin. Itu pun kalau dia betul-betul cerdik. Orang yang belajar ilmu agama, dia mungkin boleh pandai. Tapi kalau tak amalkan tasawuf, ilmu tersebut tak masuk ke dalam hati. Dan kalau tak masuk ke dalam hati, dia tak akan ada perubahan dalam tingkah laku dan perbuatan dia. Ada ucapan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ayyuhal Walad. Beliau mengatakan setiap ilmu yang pada hari ini tidak menjauhkan kita dari maksiat, nanti di akhirat ilmu itu tidak akan menjauhkan kita dari api neraka. Ucapan yang sangat menyerap ke dalam hati tuan-tuan. Setiap ilmu yang pada hari ini tidak menjauhkan kita daripada maksiat, kita tahu perkara itu haram, kita buat juga. Kita tahu perkara itu dilarang, kita buat juga. Walau sebanyak apapun ilmu yang kita punya, ilmu itu nanti di akhirat tidak akan menyelamatkan kita dari api neraka. Simpelnya macam itu. Oleh karena itu tuan-tuan, setiap orang yang belajar ilmu agama, kalau dia setakat belajar mengedepankan aspek kognitif dia saja, alamak kognitif dah bukan bahasa kampung lah tuan-tuan. Tukar lagi lah. Kalau kita belajar agama, tapi kita fokus kepada kumpul maklumat dalam minda kita saja, dia tak akan merubah kita menjadi orang baik. Itu sebabnya kadang ada orang pandai, akan tapi tak baik. Orang punya ilmu yang sangat banyak, akan tapi dia tetap menjadi orang yang jahat. Nah, berbincang berkenaan dengan ilmu tasawuf dan hadis, tuan-tuan, perkara itu tetap berlaku juga. Kalau kita perhatikan, ulama-ulama hadis pada zaman dahulu, terutamanya adalah para imam-imam yang mencapai darjat hufaz dalam ilmu hadis, tuan-tuan ya. Orang yang mencapai darjat hufaz, dia adalah kemuncak dalam ilmu hadis. Orang yang mencapai darjat hufaz ini tuan-tuan, mereka selalu ingatkan bahwa ilmu bukan setakat awak hafal hadis saja. Ilmu adalah apabila hadis tersebut awak amalkan. Justru ada ucapan Imam Ahmad bin Hanbal, beliau mengatakan sahibul hadis indana man yasta'milul hadis. Orang yang ahli hadis menurut kami adalah orang yang amalkan hadis. Ucapan siapa nih tuan-tuan? Imam Ahmad bin Hanbal. Tak ada orang yang lebih hebat daripada Imam Ahmad dalam ilmu hadis pada zaman dia. Selepas itu baru datang Imam Bukhari, Muslim, itu pun Imam Bukhari dan Muslim adalah murid-murid yang dididik oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad mengatakan apa? Sahibul hadis indana man yasta'milul hadis.
Ahli hadis menurut kami adalah orang yang amalkan hadis. Bukan orang yang hafal hadis, bukan orang yang kumpul hadis, bukan orang yang kumpul ijazah dan sanad. Yang penting adalah baca hadis, amal. Itulah yang disebut sebagai sahibul hadis, ahli hadis. Pada suatu hari tuan-tuan, ada seorang laki-laki datang dari jauh, kemudian datang ke Baghdad menginap di rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad sambut beliau, sila menginap di rumah saya, disiapkan satu bilik khas untuk dia tinggal dan menginap. Dan Imam Ahmad tuan-tuan sediakan satu baldi air di dalam bilik orang tersebut. Pada zaman dahulu tuan-tuan, dalam bilik tak ada toilet, betul tak? Justru air kena disiapkan dan diletakkan di dalam bilik. Justru Imam Ahmad sebagai seorang tuan rumah yang sangat baik, beliau persilakan orang tersebut yang datang dari jauh untuk belajar hadis kepada Imam Ahmad. Imam Ahmad katakan, saya sediakan bilik untuk awak, sila awak duduk di dalam bilik tersebut. Imam Ahmad pun letakkan air, in case nanti malam dia nak tahajud, nak qiyamul lail, nak berwudu senang, tak payah keluar daripada bilik tersebut. Tiba-tiba tuan-tuan, pada pagi harinya Imam Ahmad masuk ke dalam bilik tersebut. Beliau nampak air yang beliau sediakan kepada tamu ni macam tak berubah. Kalau dia guna untuk wudu, kuranglah kan. Yang mula satu baldi jadi setengah baldi misalkan, ya tak? Imam Ahmad letak satu baldi, Imam tengok, macam saldo baldi ini tak berkurang sikit pun. Maknanya orang tersebut tak bangun qiyamul lail waktu malam. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Ya subhanallah, sahibu hadis laisa lahu wirdun fil lail. Dia katakan, subhanallah. Istilah kita bahasa Melayu, subhanallah, orang terkejut apa Ustaz? Mas. Masya Allah. Apa Mas? Masya Allah. Terkejut. Alamak gitu kan. Atau apalah subhanallah jugalah kan, orang-orang Sabah guna subhanallah. Nah, Imam Ahmad katakan, dia tengok air tak berubah sama sekali. Beliau mengatakan, ya subhanallah, sahibu hadis laisa lahu wirdun bil lail. Awak ni pelajar hadis, tapi kenapa pelajar hadis tak ada wirid di tengah malam? Pelik Imam Ahmad. Mengaku sebagai ahli hadis, mengaku sebagai pelajar hadis, mengaku sebagai penuntut ilmu agama, tapi di malam hari tak ada wirid. Apa yang dimaksud dengan wirid nih tuan-tuan? Nanti kita minta Pak Kiai lah jelaskan apa yang dimaksud dengan wirid. Pakar dia pakai berkenaan dengan istilah khas wirid tuh. Wirid ini tuan-tuan secara ringkas pemahaman saya, minta Pak Kiai nanti betulkan. Wirid ini tuan-tuan adalah amalan rutin yang mesti kita buat hari-hari, itu namanya wirid. Kita qiyamul lail, tahajud satu malam 2 rakaat aja. Tapi kalau kita buat hari-hari, itu dah dia menjadi wirid kita setiap hari. Kita nak zikir lepas salat, walau cuma sekedar subhanallah walhamdulillah dan Allahu Akbar, tapi kalau kita buat rutin hari-hari, itu wirid. Kita baca Quran lepas salat maghrib, kalau kita buat hari-hari, itu namanya wirid. Justru kata Imam Ahmad, awak belajar hadis, tapi tak ada wirid di tengah malam. Ya subhanallah, peliknya. Pelik. Imam Ahmad yang hebat macam ni tuan-tuan, kalau dia hidup pada hari ini, habis kita kena marah Ustaz. Kita belajar hadis sampai darjat PhD, malam tidur tak bangun-bangun tuan-tuan. Betul tak? Imam Ahmad datanglah, ya subhanallah, sahibu PhD fil hadis laisa lahu wirdun bil lail. Sahib PhD fil lail fil hadis laisa lahu wirdun bil lail. Kena marah kita. Orang tu pun kemudian mengatakan, wahai imam, saya kan musafir. Dia nak bela diri tuan-tuan. Dia katakan, saya musafir jauh, datang kemari penat, malam tak tidur, malam tak sempat bangun. Apa kata Imam Ahmad? Kana masruq zahab alil hajj wala yanamu illa sajidan. Dia katakan, awak kata penat karena musafir. Dulu ada imam tabi'in bernama Masruq.
Masruq ni tuan-tuan adalah Masruq Ibnul Ajda' Al-Kufi, ulama tabi'in yang jumpa dengan ramai para sahabat Nabi. Kata Imam Ahmad, dulu Masruq dia pergi haji dari Kufah ke Mekah dengan berjalan kaki, tak pernah tidur melainkan dalam keadaan sujud. Terpaksa tidur. Itulah tasawuf. Betul tak tuan-tuan? Tasawuf adalah intinya membuat kita ilmu bukan setakat apa yang kita hafal, tapi kita ingin terjemahkan ilmu tersebut masuk ke dalam hati dan kita terjemahkan dalam ucapan, dalam perbuatan dan tingkah laku kita. Itu sebabnya dulu ada para ulama kita, antara lain diucapkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab dia Al-Jami' li Akhlaqir Rawi wa Adabis Sami'. Beliau katakan, kana rajulu idza dhahaba yatlubul hadis ihtasabahu ahluh. Orang dulu kalau dah belajar agama, keluarganya dah anggap dia orang mati dah. Jangan harap jumpa dia lagi-lagi dah. Jadi kalau udah ada seorang pemuda nih tuan-tuan, zaman dahulu kalau seorang pemuda nih, dia decide untuk belajar pengajian Islam. Saya nak belajar menjadi mahasiswa pengajian Islam. Saya nak belajar ilmu agama. Ihtasabahu ahluh. Ahli keluarganya anggap dia dah mati dah. Kenapa? Dia tak akan jumpa lagi ahli keluarga. Fokus dengan ibadah saja. Ini menunjukkan orang zaman dahulu belajar macam itu tuan-tuan ya. Nah, itu sebabnya apabila kita beralih kepada ilmu hadis dan kita tengok sebagai ilmu yang sangat mulia, ilmu yang selalu mengajarkan kita akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita belajar hadis takat lalu begitu saja. Kita tengok Nabi buat macam ni, kita tak buat. Kita tengok Nabi lakukan macam ni, kita tak buat. Kenapa? Sebab tak ada dorongan mursyid yang mengajar kita dan melatih kita bagaimana menggunakan ilmu tersebut dan menerjemahkan dia dalam kehidupan kita. Tengok tuan-tuan, para ulama hadis zaman dahulu, antaranya adalah seorang imam yang sangat besar, Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah Ibnul Bayya Al-Dabbi, atau yang kita kenali sebagai Imam Al-Hakim An-Naisaburi. Beliau adalah pakar hadis yang paling besar di zaman dia, dan pada masa yang sama dia belajar ilmu tasawuf daripada ramai guru, antaranya adalah Abu Amr Ismail Ibn Nujaid An-Naisaburi. Abu Amr Ismail bin Nujaid ini tuan-tuan adalah murid Junaid Al-Baghdadi. Beliau juga belajar kepada Muhammad bin Ja'far Al-Khuldi, orang yang syekh tasawuf yang paling besar di Baghdad, termasuk orang yang paling alim dalam hadis di Baghdad. Dia juga adalah murid Junaid Al-Baghdadi. Maknanya beliau bersambung sanad dia kepada tokoh tasawuf paling besar di zamannya, yaitu Imam Junaid Al-Baghdadi. Belum lagi tuan-tuan, kita kenal ada seorang ulama hadis dan juga pakar tasawuf yang bernama Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi. Orang belajar tasawuf mesti kenal Imam Al-Qushairi yang menulis kitab Risalah Qushairiyah dan pelbagai kitab-kitab yang lain. Beliau ini ceritanya sangat unik tuan-tuan. Pada awalnya beliau datang ke Nisabur bukan nak belajar. Ayah dia suruh dia pergi ke Nisabur untuk belajar macam mana nak mengolah tanah untuk jadikan ladang dan kebun. Akan tapi apabila beliau berlalu di hadapan majlis seorang ulama tasawuf bernama Abu Ali Ad-Daqqaq, beliau tertarik dengan ucapan Abu Ali, akhirnya duduk di hadapan Abu Ali dan belajar dengan bimbingan Abu Ali Ad-Daqqaq. Abu Ali Ad-Daqqaq ni tuan-tuan, beliau belajar tasawuf daripada Abu Nasr, Abul Qasim An-Nasr Abadi, dan Abul Qasim An-Nasr Abadi adalah murid Abu Bakar Ash-Shibli. Ash-Shibli adalah murid Junaid Al-Baghdadi, kembali kepada Junaid Al-Baghdadi lagi. Itu sebabnya kita selalu ulang-ulang, tarekat kita adalah tarekat Syekh Junaid Al-Baghdadi, sebab beliau adalah seorang tokoh tasawuf yang muktabar pada zaman itu. Dan beliau merupakan maha guru untuk tokoh-tokoh tasawuf, termasuk ahli hadis yang mengambil tarekat tasawuf daripada murid-murid Junaid Al-Baghdadi. Kenapa Imam Hakim nak berpenat-penat ambil tasawuf dan tarekat daripada tokoh-tokoh ni? Sekali lagi tuan-tuan, ilmu yang kita punya kalau tidak diiringi dengan keinginan untuk membersihkan diri menerusi tasawuf,
maka dia tidak akan merubah kita menjadi lebih baik. Dia hanya sekedar maklumat yang tidak akan merubah kita menjadi mukmin yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ucapan Imam Al-Ghazali, saya ulang semula, setiap ilmu yang di dunia tidak menjauhkan kita daripada maksiat, tidak membuat kita rajin ibadat, di akhirat nanti tidak akan menyelamatkan kita daripada neraka dan tidak akan membuat kita masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan boleh dipahami. Wassallallahu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kupasan Profesor Dr. Umar yang menyatakan bahwa ilmu tasawuf itu bukan di akal tetapi di hati, kerana hati ini merupakan pusat manusia itu. Jadi pembersihan kerohanian inilah yang dipanggil sebagai tasawuf yang melahirkan kepimpinan. Jadi saya beralih kepada Dr. Kiai Ali Mashkur berkenaan dengan kepimpinan. Bolehkah Doktor terangkan bagaimana kepimpinan tasawuf ini dapat membentuk masyarakat madani seperti yang berlaku kepada zaman Empire Utsmaniyah ataupun Empire Saljuk, ataupun bagaimana kepimpinan tasawuf ini boleh melahirkan masyarakat yang bertamadun. Falyatafaddal mashkura. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi. Saya menyimak dari panelis Ustadz Iqbal dan Prof. Umar tadi. Kemudian kita bawa kepada satu leadership al-imamah yang tamadun, yang mendasarkan pada prinsip-prinsip civilization, Madinah Madani tamadun. Saya akan memulai satu pertanyaan. Tidak mungkin satu komunitas tidak ada pemimpin. Karena pemimpin syurujul ummah, dan dialah yang harus mengambil keputusan hendak kemana masyarakat ini harus dituju. Tentu satu kata yang kita tuju adalah Allah. Nah, ketika moderator mempertanyakan bagaimana masyarakat kepemimpinan tamadun di dalam konteks masyarakat di era modern ini, maka kita akan kembali kepada the classical society, masyarakat klasik yang ditujukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Prinsip yang pertama, kepemimpinan tamadun itu tidak bisa dielakkan mendasarkan bahwa manusia diciptakan tiada lain adalah khalifatu fil ard. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifata. Gendernya manusia itu pemimpin. Karena gendernya, kelaminnya pemimpin, maka harus ada yang super pemimpin. Karena apa? Menurut Imam Ghazali, manusia itu selain ada unsur-unsur asiba, ya, orang yang sangat keras saling menerkam, dia juga manusia seperti halnya binatang mamalia yang makan, tidur, berhubungan badan suami istri. Begitu saja sehari-hari, dia juga ada namanya unsur sifat-sifat kesaitonan yang dia suka kufur. 3 sifat menurut Imam Ghazali yang ada di dalam diri manusia itulah perlu ada pemimpin. Lah, pemimpin itu adalah khalifatul fil ard, dan inilah yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Puan-puan dan tuan-tuan, apa prinsip yang beliau katakan? 2 yang tidak boleh dihilangkan adalah, satu adalah imaratut ard, memakmurkan bumi ini,
memang bumi ini dibuat oleh Allah untuk umatnya, harus dimakmurkan. Yang kedua adalah imaratuddin, dan dia harus menyemarakkan, menghidupkan agama di dalam konteks keseharian. Jadi dengan demikian, kalau orang hubbud dunya, artinya orientasinya hanya urusan dunia belaka, kemudian tidak ada rem yang dia jadikan untuk menghentikan nafsu-nafsu duniawi itu, maka dia akan menjadi binatang. Tapi ketika mampu menyeimbangkan antara kebutuhan dunia di satu sisi dan didasarkan pada agama imaratuddin di sisi yang lain, maka dia menjadi khalifatul fil ard. Jadi Bapak Ibu sekalian, puan-puan dan tuan-tuan, maka ini pentingnya tasawuf. Untuk apa? Untuk menghilangkan nafsu syaitoniyah, nafsu haywaniyah. Ya. Dan itu yang menjadikan kita serakah. Di dalam kitab Marokil Ubudiyah disebutkan bahwa hubbud dunya ra'sul khoti'ah. Mencintai dunia itu adalah sungguh sumber dari semua yang mendatangkan masalah. Nah, karena itu Bapak sekalian, dua ini seorang pemimpin harus bisa memberikan kemakmuran atas umatnya. Dan yang kedua adalah memakmurkan agama itu sebagai perilaku sehari-hari. Dan perilaku sehari-hari itulah yang kita sebut dengan pengamalan tasawuf thariqah ilallah. Dan ini menjadi prinsip yang harus ada di dalam diri kita itu. Prinsip kedua, Bapak Ibu sekalian, para tuan-tuan dan puan-puan yang terhormat, maka semua kebijakan seorang pemimpin di dalam masyarakat tamadun adalah tasarruful imam ala ra'yah manutum bil maslah. Kebijakan seorang pemimpin atas kepada ra'iyah, kepada yang dipimpinnya itu, rakyatnya itu harus didasarkan pada untuk kemaslahatan ummah. Nah, maaf saya dari di Indonesia sebagai Jatman adalah NU. NU mengedepankan dalam sebuah prinsip namanya dengan maslahatul ammah. Jadi semua kepemimpinan itu harus maslahatul ammah, misalkan al-adl, al-sidqu, ya, al-amanah, dan dia harus mendasarkan kepada kepentingan umat. Ammah, bukan kepentingan pribadi dan kepentingan golongan. Bapak Ibu sekalian, puan-puan dan tuan-tuan yang saya hormati, pasti sebuah negara ada penyimpangan, ada fraud, ada penyalahgunaan kewenangan, abuse of power. Mengapa ada tokoh pemerintah yang menyalahgunakan ini? Itu sesungguhnya sudah disindir di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa innaha la ya'mal absar walakinnal absal qulub allati fi sudur. Karena sesungguhnya manusia itu bukanlah yang buta itu penglihatannya. Tahu kok ini uangnya rakyat, ini uangnya teman, ini punyanya saudara, tapi masih diambil juga. Padahal gajinya sudah cukup. Mau mengambil hak orang lain. Mengapa? Itu ada Al-Quran. Walakin akmal qulub, karena hatinya yang buta. Hatinya yang tertutup. Yang disebut tadi adalah qaswatul qulub. Dia tidak ada khusyatullah, tidak ada takut sama sekali terhadap Allah. Padahal ciri dari ilmu yanfa'ah adalah, ilmu nyafi adalah qaswatullah. Jadi dia tidak peduli lagi dengan selain kepentingan demi kepentingan. Nah lah, karena yang butanya hati, allati fis sudur, dan itu ada di dalam hati nuraninya,
Di dalam Naqsyabandiyah ada urutan beberapa kan, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul syir, khofi, akhfa, itu adalah alub as-sudur, itu tingkatan yang ada di dalam diri kita, itu disentuh dengan zikir. Itu yang disebut dengan Prof. Umar tadi adalah tentang wirid. Wirid adalah sesuatu amalan yang mudawwamah fi kullin nafsin wa halin wa waktin, itu dilakukan berulang-ulang, itu baru namanya wirid. Kumpulan dari wirid namanya aurat, dan itu seorang pengamal tarekoh selalu memiliki aurat-aurat yang diamalkan sesuai dengan kafiat masing-masing dari tarekoh. Maka dengan demikian hanya kepemimpinan yang bertasawuf itulah yang menjadikan mata hati menjadi kunci pengambilan kebijakan. Baik itu level atas sampai ke tingkat bawah. Maka dengan demikian Bapak Ibu sekalian, kepemimpinan yang berdasarkan tasawuf itulah yang bisa menenangkan hati dirinya pemimpin dan hati umatnya. Alladzina at'amahum qulubihum bidzikrillah. Allah bidzikrillah tatmainul qulub. Karena hanya dengan berzikir, menyebut nama Allah, itulah hati saya menjadi tenang. Jadi itu prinsip dari kepemimpinan madani. Yang terakhir, boleh disimpulkan kepemimpinan tasawuf di dalam masyarakat madani mempunyai 3 ciri. Ciri yang pertama adalah dimensi spiritualitasnya itu adalah tazkiyatun nafas dan akhlakul mahbudah. Untuk menghilangkan yang mazmumah itu, menghilangkan mazmumah itu harus dengan zikir. Bapak Ibu sekalian, di dalam kitab Risalatul Mufidah yang saya baca disebutkan bahwa al-qalbun kal mir'ah. Hati itu seperti cermin. Betapa sekali kita kotori hati, sekali itu juga cermin menjadi hitam. Kedua, ketika akhirnya menjadi aswadul qulub. Kalau sudah aswadul qulub, hitam, legam, gelap, maka dia tidak bisa memantulkan cahaya di dalam nuroniyah dirinya, nurul kolbinya, nurul aklnya, dan nurul wajhinya, sehingga pengambilan keputusan dari pemimpin itu menjadi jelek. Nah, karena itu hati harus dibersihkan. Kalau kita makan, maka piringnya harus dibersihkan. Maka kalau kita salah, kita dosa, hati kita harus dibersihkan dengan zikir dan istighfar serta at-taubat. Karena taubat itu juga sebagai asas dari semua taat. At-taubatu ra'su kulli ta'at. Tidak mungkin ada ketaatan kalau dia tidak taubat dulu, tidak dibersihkan. Karena itu hampir seluruh dari tarekah itu dimulai semuanya dari bertaubatan nasuha. Ciri pertama. Ciri kedua adalah dimensi kepemimpinannya adalah yang saya sebut dengan maslahatul amah, dan itu sifatnya misalkan al-amanah, al-adl, asyura. Artinya demokrasi itu adalah Islam, dan demokrasi itu adalah tidak bertentangan dengan Islam selama dilakukan dengan musyawarah. Kemudian di dalam kesehariannya pemimpin itu adalah khadimul ummah. Dia adalah public servant yang melayani, bukan dirinya orang yang hebat harus dilayani. Betapa sekarang banyak pemimpin yang ingin dilayani. Mungkin mereka tidak menjalankan tarekoh dan tasawuf. Karena itu pentingnya kita mengintrodusir bahwa semua pemimpin di negeri ini seharusnya bertarekoh dan bertasawuf. Terima kasih. Masya Allah, kupasan yang mantap daripada Kiai. Alhamdulillah yang menyatakan bahwa manusia ini sebagai khalifah. Bila khalifah, dia memimpin dunia ini. Jadi memimpin itu perlu bertasawuf tarekah, pembersihan hati itu untuk memimpin, untuk menjaga maslahah ummah. Melalui proses tazkiyatun nafs, takhalli mazmumah,
Kerana hati itu tempat pandangan ilahi ataupun hati itu tempat pusat yang Allah lihat. Alhamdulillah. Sebenarnya ada pusingan ketiga, tetapi oleh kerana masa menyemburu kita sudah pukul 10, jadi kita rangkumkan bahawa kepimpinan pemimpin itu perlu memasuki tasawuf ataupun pembersihan rohani untuk mencapai makna siddiq, tabligh, amanah, sifat-sifat Rasulullah SAW untuk menjaga ummah ini, maslahah ummah ini, sehingga dapat mentadbir alam ini, mentadbir sistem negara ini dengan akhlak Rasulullah SAW, sehingga melahirkan masyarakat yang madani, yang bertamadun. Jadi saya boleh simpulkan pemimpin yang bertarekat seperti mana Sultan Al-Fatih yang memiliki seorang mursyid dia bertarekat, seorang mursyid sehingga dia membebaskan kota Konstantinopel, jadi memimpin sehingga membentuk sistem khilafah yang hebat. Jadi ini contoh bahawa tasawuf itu sebenarnya memimpin, tasawuf itu boleh memimpin masyarakat sehingga apa yang kita laksanakan ini semata-mata tawajuh hatinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketahuilah bahwa dunia ini adalah tempat sementara dan yang pastinya Allah melihat kerohanian kita. Adakah roh kita sampai berma'rifatullah ataupun tidak. Jadi alhamdulillah, terima kasih kepada ketiga ahli panel yang telah mengupas tentang kepimpinan tasawuf. Di dalam tasawuf itu boleh melahirkan masyarakat madani. Jadi itu sahaja. Semoga Allah membimbing kita di jalan yang benar, jalan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, berakidah al-Asy'ariyah Maturidiyah, bertasawuf, bermazhab di dalam Islam, dan semoga kita menjadi ummah yang bertamadun, insya-Allah. Jadi saya serahkan majlis ini kepada pengurusi majlis. Falyatafaddal.